Lumayan nih buat ngopi-ngopi kita. Bang Firman. Gitu. Sang-sang kuranjang. Taruh dulu ah. Kali minta lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja lo? Gak kelihatan-kelihatan. Baru nongol. Biasa bang, lagi ada proyek. Proyek Senin. Ada-ada aja lo ah. Sah aja Bang Firman. Serius bang, ada proyek. Bukan pape. Gue capek jawab ini. Anu kemarin orang pada nanyain lo. Ardi mana sih Bang Firman? Gue tahu emang gue mahnya. Kemarin cewek nanyain tuh si Desi. Desi mana bang? Desi Mekarsari yang nyanyi tidak rubuh. Bisa aja. Bener kemarin Desi di tempat tambal ban nanyain lo, Bang Hardi mana bang? Katanya gue nggak tahu, emang gue maknya gue gitu. Paling bisa deh. Abang juga pengen nyariin tuh bang. Nah gue sih ketahuan, tang pelem, layar sentuh. Lebay Bang Firman. Mau ngomong, kayaknya nggak ada perubahan ya dari lama kan ngomong-ngomong aja. Kopi-kopi dulu lah, rokok-rokok, ya nggak? Ya, aneh kemari justru pengen nyari rokok sama kopi dari abang. Tadi lo katanya dapat proyek. Rokok tunggu air. Yaudah deh ya, ke pos ya. Kali aja deh bos kai, pengen colek, bos lo yang bedit. Ayo deh. Pada kemana nih semut gatal pada nih? Aduh. Dia tuh, bos lo tuh yang paling ganteng. Ganteng dari mana? Tuh dia semut gatal baru nongol. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lo jalan berdua. Habis nyopet dari mana lo? Ngomong sekate-kate bos lo nggak tahu kita dari bank ya. Orang kita habis dari ATM ngambil duit. Kemarin dapet proyek kan. Proyek apaan lo? Hah? Jual tuyul second? Ngopi deh. Oh dia ATM-nya ketelan bos. Makanya mau kemari ngopi, talangin dulu deh, ya nggak? Ya elah. Pakai ketelan. Emang tuh ATM bisa makan? Hah? Kan jadi keselak. Kayak lo berdua. Biskuit. Ya udah lo mau ngopi. Hah? Tapi ada syaratnya. Mau nggak? Galak kopi aja pakai syarat. Berat banget hidup kayaknya nih. Udah deh. Apa itu syaratnya? Gimana kalau kita main tebak-tebakan? Hah? Kalau yang kalah, dia yang beliin kita rokok kopi. Gimana? Jadi, yang kata rokok kopi dia, makan sekalian. Aneh yang bayar. Kalau ada duitnya. Bener-bener banget. Bener, kayak bener. Hah. Tapi yang mau tebak duluan. Hah? Deh. Lu dulu di, tebakin di. Gua ajarin. Aneh duluan ya. Ya. Nih bos, Bang. Aneh punya tebakan. Apa itu? Binatang apa yang kalau lagi kawin berisik? Ya, kucing lah, apaan lagi kalau begitu? Yang berisik juga kucing. Ah, kok kate lo. Yang susah dong kasih tebakan. Terus sih tebakan anak-anak. Salah. Kurang tepat jawabannya, Bang. Gue ya tahu kalau yang begitu mah. Kambing kawin berisik. Oh, kandang gue lo. Oh, gimana kagak berisik? Bukan, salah. Kurang tepat itu juga. Apaan ini tebakan lo? Jawaban lo? Tahu jawabannya. Gajah kawin di atas seng. Bisa aja lo, gonggo. Tapi bener juga, Bos. Cuman yang bawa gajahnya siapa? Nanti ke atas seng. Ya udah, sekarang gue nih, dengerin nih baik-baik. Ikan-ikan apa yang sering sakit-sakitan? Jawab situ. Aneh tahu jawabannya, Bang. Ikan pesut. Soalnya tuh ikan sering dipecutin. Ah, salah lo. Aneh. Ah, gue tahu. Apaan itu? Ikan mas. Oh, ikan mas. Gimana ceritanya ikan mas? Nggak lo lihat ikan mas sering disakitin sama ikan mbak-mbak. Yeah. Salah. Salah. Habis apaan? Mau tahu jawabannya? Hah? Dengerin nih. Dengerin baik-baik. Ikan kembung. Kok ikan kembung? Ikan kembung. Kan sakit namanya. Iya juga sih. Lu diem aja. Telepok. Ikan kembung. Bener juga ya. Ikan kembung. Kalau dikerokin, tetep aja kembung-kembung juga ya. Udah nyerah lo pada ya. Ada lagi nih. Ada yang bisa nebak lagi nggak? Kalau ada gue lagi nih. Siap-siap lo. Kopi merokok. Gue lagi nih. Dengerin nih. Satu lagi. Ikan-ikan apa yang benggong? Ikan apaan di? Yang benggong? Iya, ikan apaan, Bos? Ada juga ikan nggak sekolah. Bener tuh, Bos. Ikan memang kagak ada yang sekolah, Bos ya. Iya, nggak sekolah, makanya pada benggong. Tapi ini lain, lebih benggong nih ikan, lebih benggong daripada yang benggong. Hello. Ikan apa tuh jadinya? Ikan itu, Bang. Nah, nyerah nih lo ya. Jalan nih lo beli kopi. Nih tahu ya. Ikan kembung lagi. Kok ikan kembung lagi? Bung. Tapi gimana nggak benggong, gimana nggak kembung? Nah udah tahu kembung, dimain di air. Iya, benggong namanya. Udah sakit, kembung, dimain di air. Bisa aja. Lempek kacang. Lempek kacang. Beliin kopinya lu. Dulu dia jalan di kopi merokok. Yeah. Hari senggol lawan. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Kang. Sehat, Kang? Lagi sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana nih, bawa apa itu? Ini, Kang, saya kira aku dodolan batu. Oh. Jual batu cincin, Kang. Jual batu. Kang, barangkali minat, Kang. Batu, Bos. Minat, Bos. Lihat aja dulu. Iya, Bang, boleh, Kang. Tapi ngomong-ngomong lu dagang lu ganti-ganti kemarin kandang burung ya, Bos ya. Terus ketoprak, sekarang batu, gimana sih dagang? Iya, Kang, sepi terus, Kang. Jualan apa aja, sepi sekarang mungkin lagi faktor apa gitu negara nih. Modalnya habis. Modal juga habis Kang, ngomong kecil Kang. Gue. Ada modal ngomong. Ini juga dari mertua Kang, modalnya Kang. Oh, mertua yang modalin. Oh gitu. Oh kata orang Betawi lo tuh, kue putu matang disodok. Artinya apa tuh Kang? Artinya punya mantu mak jirodok. Artinya apa tuh Kang? Mak jirodok. Berarti lo mantu kesayangan. Mak jirodok. Iya. Bisa juga Kang. Sekarang dagang bangkrut, modalin. Bangkrut berarti sayang mertuanya. Iya. Iya, ganteng. Ya, mungkin kan. Iya. Mungkin dia sayang gua karena ganteng, karena apa nggak tahu dia. Mantu kesayangan nih Bang ya. Iya, mak jirodok. Nah, ini Kang, Badar Maulana. Oh, Badar Maulana. Iya. Apa nih Badar Maulana? Sampai modar nggak kebeli celana Kang. Ngarang aja. Ya. Modal beli celana. Batu belah ada nggak batu belah? Nggak ada Kang. Batu belah bisa aja Kang, ada aja mau batu belah. Ya udah deh kalau nggak ada, nggak jadi beli. Iya Kang, Maaf ya. Iya nggak apa-apa Kang. Nah Kang, saya numpang ngasal ya Kang, sebentar ya Kang, sana ya. Udah duduk aja Kang. Ya udah, kalau lo beli kopi deh, suruh itu rokok. Enak aja. Nah gue belum ngasih tebakan ke lo orang. Mah nih lo. Udah. Ya udah nih lo dengerin. Nih. Orang-orang apa yang ditembak kagak mati? Nah, pikir deh. Tebak nih. Ini tahu bos. Orang sakti yang ditembak kagak mati. Halo. Halo deh. Nggak sekolah sih lo. Apaan lo? Terus ya pertanyaan SD. Nah, orang kagak kena gimana mau mati? Tahu aja lo. Kayak kakek segala tahu lo. Nah, udah nih, lo kan kalah berdua. Nah, udah lo beli sono. Gua tungguin sini. Jangan lupa. Udah di. Bentar sebungkus. Udah, kita beli deh. Jalan. Tungguin nih. Jangan kabur lo. Kabur gua katain monyet lo. Lo apaan lagi? Kadang beli. Saya aus Kang. Punya recehan nggak Kang buat beli air Kang? Aduh, gua susah, ada lagi yang lebih susah. Ini. Maaf ya Kang ya. Oh, ini gua kasih 20 lo. 2000 Kang. Udah dapat, air dapat. Kang, makasih Kang. Iya, sama-sama. Bisa aja nih jawab pertanyaan gue. Nih. Tapi gue ide nih dia. Iya. Ah, bener bos. Ide cemerlang tuh bos. Sip. Pegang nih. Gitu loh. Nyet, kopi lo nyet. Tadi lo katain gue monyet. Iya, Aung. Mantap kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi kayak di surga. Bos. Nah. Ini cabut dulu ya. Mules perut nih, Bos. Iya. Duluan nih. Gimana dulu nih? Kebiasaan lo dari dulu. SMP. Saya makan pulang. Saya ngopi pulang. Mulus, Bang. Ya udah deh. Assalamualaikum. Salam. Oh iya. Gua lupa. Gua mau lagi dulu. Ya udah deh. Iya. Ya udah. Ya udah ya. Penting udah. Penting. Gua lupa Iya, nih. Iya. Penting. Assalamualaikum. Bukan nggak penting, waalaikumsalam. Yang penting deh. Lah minum tuh kopi ya. Kopi liong mesti lo bayar. Jalan deh lo ah, Pak deh. Gua yang penting dapat kopi merokok, tenang deh. Ketan gua dibawa siapa ya? Oh, si Har dibawa tuh. Oh, pate. Aling. Beli dulu deh di warung. Phil, korek Phil. Korek gas. Nih Bang Firman, koreknya. Ntar ya. Berarti sama yang tadi ya? Yang tadi yang mana? Ngaco aja loh. Yang tadi Bang Firman, orang bos AK yang ngambil kok kopi 3 sama rokok 3. Bang, kopi 3, rokoknya deh 3 bungkus. Oke siap Bos Kai, apalagi? Udah itu aja. Ntar yang bayar Firman, Duh Bang Firman, bayar nggak di bos? Udah lo tenang aja. Ntar juga yang bayar, udah pasti bayar. Bener bos ya? Yaudah gue bikinin deh sekarang ya. Oke siap Bang, tungguin. Nih Bos Akai, udah jadi. Nah, ini kopinya. Jangan lupa balikin itunya ya. Ini rokoknya nih. Ini rokoknya. Udah cukup ya. Oke, sip. Makasih ya. Oke, ya sip ya, sama-sama. Oke deh. Nih, kenapa jadi gua yang bawa nih? Mau nih kerupuk bolong. Oh iya, Bos Kai. Hah? Gua yang bayar. Jalan gue dibohongin. Kegila tuh Bos Kai. Kalah masih mau ini juga, nggak mau rugi. Ya udah deh. Jadi berapa semua? Berarti yang ente rokok 3 bungkus 25.000 dikali 3 ditambah kopinya 3 jadi 9.000. Nah terus ente punya utang 200.000. Kapan mau dibayar ya? Pokoknya kalau bisa hari ini dibayar. Masalahnya kita mau belanja. Tolong Bang ya, sekarang pokoknya hari ini maunya dibayar deh ya. Udah berapa? Lo sebut juga gue bayar. Banyakan kalam lo. Ya berarti utang semuanya nih ya 200.000 ditambah 84.000 jadi 284.000. Lumayan banyak kan buat belanja ya. Yaudah bayar ya pokoknya ya. Ah baru segitu aja lo. Buat lo mah banyak, buat lo kagak duit segitu. Warung lo gue jual gue bayarin. Ya, 3.500. Ya, batu. Dompet orang miskin gue dapetin. Waduh, gimana ceritanya nih Jalil dia marah-marah nih. Ah, gini aja deh. Gue ada akal. Udah deh nih, gue ke ATM dulu. Ini KTP gue lo pegang buat jaminan. Nggak lama, paling 10 menit. KTP? Emang kelurahan apa kita di sini? Ya, buat jaminan doang. Kali lo nggak percaya. Ke depan dulu ke ATM. Ntar habis gua dari ATM, tit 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 tit. Cet, cet. Bayar deh ya. Bener Bang ya. Jangan lama-lama nih. Ditungguin sekarang nih ya. Lu tungguin aja. Jangan khawatir. 10 menit paling lama. Ya, Assalamualaikum. Hah? KTP siapa ini? Muka siapa? KTP siapa? Dasar semprul. Tungguin situ. Hampir lebaran monyet. Woi, bang. Kampret lo. Muke gile.